Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqkaq Worship Media. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 haleluya. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Nymr-aq yawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu ya-awr, tiqkawv lof-aer maeqbawq gu-awr lekar beu. Noeqshaq-eu dawqtawv yurtaq jir-awr lar yawq de, baoq heu Miqyaer-anr jaceuq ler ma. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Miqyaer mirkhanq-eu zaqyo pyeufler, jeqbir of-eu Miqyaer-euq zaq pyeufler. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 aqmeq. Gaq-euq aqyuif aqnyir yawqgar navluf-anr jawr-eu deuq-or, nymq-mr khawf nawmaf naeq-aer dawq par ngaeqcawq lar ma de. Nymq-mr ardov aqcu aqnyir aqmui aqyawr aquiq deuq aqjeq mrluf te. Nawmaf-euq mirkhanq-anr aqjeq kanya te. Nymq-mr-aq, mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr jafgeuv arbawr taef-aer ka ngar tawr laq. Taiq mirkhanq-anr jawr-eu deuq-aq, yapala laer kur mae. Lar-eu mirkhanq-anr jawr-eu Aqkaqyaq deuq-aq, jafgeuv arbawr laer kur-eu mae. Aerkhawf, Lar-eu mirkhanq lafkhoer jawr-eu Aqkaqyaq deuq-aq, mawqcoer darkawq hawr-eu pawqcoer hawr-eu jafgeuv heu smr jeq yawqgar navluf aerghaqni ka-eu nga tawr la? Muiq taef-a. Nawq nae mr-euq jeq kar bawle yale ni nawr paeq yaq-anr Miqyaer guiqlanq bif luf-ur de. Nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Bovyaq dawqpae nmr kar shuir-aq, maefyaq dawqpae kar nyoer maqpymr ma laer daqtaq-euq Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae. Coeqle coeqjeq yaqma tiq mawr, maeflar maeqyar lawrtaw tiq kawq, yawshaq yaq khawf yar tiq kawq mr-awr, yaqma tiq mawr cu-awq. Yaqma maeqlir mawr nae coeqgaq povle luf-ur laer daq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, nymq-mr paraer tawq ma de. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, aqyawf nyaf sarkir kamq ghaq ngae, aqcawq nae bi diq saef-awr, aqyawf nyaf-euq ghawrmawr meuq meuq ma-euq garma khoertav gheujae taq taef-a. Meuq khoermeuq-aq, aqyawf nyaf-euq yawsanr ghaq lafyaq khoertav kamq shir-euq meuq mae. Aqyawf nyaf shir-euq gar tsawrhaq ghawqmyani smq nan uqtaf, nan khoer tiq khoer keuvni aqyawf nyaf-euq ghawrmawr-anr haw taef-a. Aqyawf nyaf-anr maqbi duqpanq ni lavcoeq taef-a laer aer-eu mae. Aqdir aernar, nan khoer tiq khoer khawr-eu meuq tiq meuq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr khawr-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Yeqsur-euq gharduq sarkir kamq gar saef-eu tsawrhaq deuq, yawqzir navluf-anr yawqyamq navluf-anr jawr-eu Miqyaer gharduq sarkir kamq gar diq saef-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq gar mr-eu tsawrhaq tiqyir tiqjo taef-aer jawr-eu maqngeur-a. Yawqzir navluf yawqjo navluf-anr jawr-awr, Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, aqcawq nae khaeqnaeq khavnaeq-eu lafkhoer yadaq-awr bi diq saef-eu ghawqmyani jawr-eu mae. Teudeuq-anr aerkeuv taq-euq mae. Aqyawfnyaf shir-euq mirnae, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq laqkhaq caer-awr bawq-iq ghae taef-a laer aer-eu teu-aq, laqkhaq caer-eu jeq aryamq tiqkhaeq taef-aer jav ngae-anr aermawf-eu mae. Maqbi duqpanq ni lavcoeq-eu teu-aq, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Jeqzaq lof-aer khaeq-eu jeq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoer nyiq ghaq mirtsaqzaq-anr nuima bisuq shaq-eu mae laer aer-eu jeq-aq, Yeqsur-anr maqkhageuf-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 11 lafkhoer, aqyawfnyaf bi diq saef-awr shir-euq gaq-eu smq nan uqtaf, nan khoer tiq khoer byanlar nar, Miqyaer-anr nae dovle-euq bidaef lar nya-eu saf aqyawfnyaf-euq lafkhoer anrle-awr, aqyawfnyaf turlar-euq mae. Heu, heulof-aer aermawf-eu mae. Mirtsaq khoertav daef-eu aryamq lafkhoer, aqyawfmaf nae khaeqnaeq khavnaeq ghaq nya-awr, diq saef-awr bishir khawfni, Miqyaer baqdanae ghofdaef lar-eu mae laer aermawf-eu mae. Khoer-anr yamawr-eu deuq guv duidui ir-euq mae. Khoerngae, mq-anr nae tersar manr dovle-awr, aqyawf-anr heugar davlar-awq laer kur gar, aqyawfnyaf yagaq-awr, aqyawfnyaf-anr muir-eu deuq-euq maeqshi nae aqyawfnyaf mqdmr-anr jeq-awr ghofdav ler-euq mae. Aryamq khoeryamq lafkhoer mirluv luv duidui lar-awr, meuq khoermeuq tserbymr tiqbymr ga byav-euq mae. Heu aermawf-eu jeq-aq, meuq maqaer, tsawrhaqzaq deuq maqaer, tserbymr tiqbymr yadaq-eu mae laer aermawf-eu mae. Yeqlursaqlaeq meuqzaq siq her ghaq aerghaqni byan-eu mae. Yanr-awq laer Miqyaer tsawrhaq-anr maeqnaeq luf mae. Mirluv luv-eu khoer baqdanae tsawrhaq siq her ghaq yashir-eu mae. Daefyaq-eu deuq guv duidui ir-awr, mq khoertav-euq Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu mae. Noeqshaq duidui-eu nyiq jeq tiqjeq jir-euq mae. noeqshaq duidui-eu smr jeq tiqjeq par keuvle-a siq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv heu-anr khawngae, aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq, yawbae pov-aq, arcuiv taef-aer maeqnaeq-eu mae. Tsawrhaqzaq yanrnya ni, binoeq siq binoeq mawrni, binoeq dovni toeqmaeq-eu mae. Aerkhawf, maqnoeq pov maqnoeq par nar, smq bymr-anr tiqbymr cawv-ir, nyiq bymr cawv-ir, arsaq saq ngae smq bymr. Aerkhawf, maqnoeq pov maqnoeq par nar, smq bymr-anr tiqbymr cawv-ir, nyiq bymr cawv-ir, arsaq saq ngae smq bymr luf cawv-ir nar jir-euq mae. Teumirnae, aryamq jav ngae noeqpov noeqpar-awq laer Miqyaer aqdui-anr saqtiq bifluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr darkhaer siq hmq tiq hmq baw-eu garkawv paraer ma. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 15, 19-anr keuvni, Yeqsur mirtsaq-anr yaqkale-awr yarkhaq dar-eu aryamq keuvlar-euq mae. Aqkar-euq aryamq deuq-aq, aqkar pyeuflar-eu deuq arbar lof-aer, yawjeq majeq lof-aer bimawr-eu mae. Jmq diq-eu siq hmq-anr pan ngae, mq khoertav ciqcurni pyeuf-ir-euq mae. Aerkhawf, darkhaer siq hmq-anr baw ngae-aq, mq khoertav tersar yawkhav-aer dovlar-euq mae. Tersar khoer heulof-aer aer-eu mae. Mirtsaq-anr uvlanr-eu baoq-aq, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer hawr-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-euq pyeuflar-euq mae. Aqyawf mqmaq maqbyav yarzir uvlanr taef-a laer aer-eu mae. Tersar khoer-aq, mqtav ghaqkhaer-euq tersar mae. Yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, keuvlar taq-eu jeq mirnae, aqkar keuvle-eu jeq laer maqaer-a. Arhu khawf, nymq-mr khawf daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, khavdui dui-eu nawq-euq baoq nae nymq-mr nawr uvlanr luf-eu mirnae, ngamaf nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma laer aer-eu mae. Aqyawf uvlanr-eu deuq smr jeq bipyeuf lar-eu mae. Miqyaer-anr maqngeur-a, aqcawq-anr mae. Mirtsaq-anr lavcawv-eu deuq-aq, lawrkiq yaq mae. Aqyawfmaf nae mr-euq lof-aer mrkhof naeq-eu mae. Mirkhanq deuq nuima paer lar-awr, nawr khawf nuima paer duidui lar-eu mae. Shir-euq tsawrhaq-anr yarkhaq dar-eu aryamq keuvle-euq mae. Nawq-euq gharduq ngaeqdan-eu zaqkhav deuq-anr hawr-eu Kalizaq deuq-anr, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu baw-eu huiqyaq nyiryaq dawqtawvluf-anr guiqlanq bifnaeq-eu aryamq keuvle-euq mae. Mirtsaq-anr lavcawv deuq-anr lavcawv-eu aryamq khawf keuvle-euq mae laer aer-eu mae. Mirtsaq-anr lavcawv-eu deuq teu-aq, lawrkiq yaq deuq mae. Aqyawfmaf nae mr-euq lof-aer mrkhof naeq-eu mae. Khoerngae, mq-anr jav-eu Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma panlar-awr, uqduq tanqnymr lafkhoer Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv jav gar Yorhaq yamawr-euq mae. Dawqma sarjax banqkeuv-aq, Miqyaer jawr-eu Miqyaer-euq maeqshi-anr aermawf-eu mae. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr nymrma pantaq-euq teu-aq, Yeqsur-anr kharjan-eu yawqghaq navluf aqyawf naeq-aer jawr-eu aryamq mae laer aermawf-eu mae. Arhu baqjav-eu uqduq tanqnymr khoer-aq, lafkhoer lawv-anr Miqyaer jawr-eu tu, Miqyaer-euq maeqshi aqcawq maqurler nya-a. Pirma tiq ghaq taef-aer urler nya-eu mae. Miqyaer-euq banqkeuv-anr khawf, saqpar nae yagheu kaq taq-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 19, heu canr-anr aertaq-euq pantaq-euq mae. Maqpiq taef-a. Aqjeq aermawf la? Yawqghaq navluf uvlar nya mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae yawqghaq navluf-eu gharduq pantaq-euq mae. Mirtsaq khoertav Yeqlursaqlaeq meuq-anr jav-eu uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer paw jav-eu arlawr tiq lawr-anr Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv bijav-euq lawr lafkhoer-aq, lawr-eu shaer-eu aryamq keuvlar ngae, pirma yawshawr tiq ghaq taef-aer jeqzaq-euq siq yur-awr urler-awr, Miqyaer-euq dawqma sarjax banqkeuv-anr siq yajuif saeq ler-eu mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq teulof-aer janr-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 kof lafkhoer boftaq-euq, heugar keuvni panmaeq naeq-eu jeq nyiq pov mirtsaq khoertav yapyeuf lar-eu jeq mae. Yapyeuf lar-eu jeq maeqnaeq taq-euq mae. Mirtsaq khoertav bipyeuf lar-eu khawf, tsawrhaqzaq-anr taf-eu jeq maqngeur-a. Naef Saqdaq hawr-eu Aqda Miqyaer guirdeuv-eu jeq-anr taf-eu mae. Teubaqda nae Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 13 14-eu lafkhoer keuvni teujeq-eu garkawv maeqnaeq-eu mae. Teulof-aer ghae-eu jeq siqjeq khawf anr-eu mae. Bisiq bimawr-eu jeq khawf kurnya. Aerkhawf, tsawrhaq-anr aer-eu maqngeur-a. Pyeuflar-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 kof lafkhoer boftaq-euq heu yawbae-euq jeq mae. Bisiq bimawr-eu yawhuiq jeq laer yawnyir tiv-anr bofanr taq-euq tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Laqtav paw aertaq-euq jeq-aq, pyeuflar-eu jeq mae. Yaqmiqzaq tiq ghaq nanrma dm-awr, bala-anr nawqtaeq taq-euq mae. Aqyawf-aq, aqguir 12 siq tsof-eu shuir uqkhov khoerluf mae. Yaqmiqzaq khoerghaq aqnyir piluf mae. Aqyawf yaq ciq-eu laer ghae-awr, nar duidui-eu gar yadaq luf-eu mirnae teuvluf-eu mae. Yaqmiqzaq yaq piluf-eu yaq teughaq Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae. Nanrma bala aqguir-aq, Jarlif yawoer lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Yorsaev nae yufmav mavmawr-euq lof-aer, Irsaqleqlav tsawrjeuq 12 jeuq-anr aermawf-eu mae. Aqma laer aer-eu teu-aq, Miqyaer-euq zaq-anr aermawf-eu mae. Jarlif yawoer lafkhoer boftaq-euq Yeqsur-anr jan-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, Aqbyaqhaq-euq zaq mae. Yorhaq aer-eu, bisiq bimawr-eu yawqjeq yawq mq-anr yamawr-euq ma. Nerceuvni ghae-eu byavyanq yanqma tiq mawr dovle-euq mae. Byavyanq teumawr-aq, naef Saqdaq mae. Aqyawf-aq, uqduq siqsiq tsof-awr, uqcoer khawf 10 coer tsof-eu mae. Uqduq siqsiq hawr-eu uqcoer 10 coer-aq, ghaqkhav-eu jeq hawr-eu baoq anr gar aermawf-eu mae. Aqyawf-euq uqduq-anr shuir uqkhov siqsiq khoerluf mae. Shuir uqkhov siqsiq teu-aq, aqjeq-anr aermawf la? Uvlanr-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr jav-eu aqguir smq bymr tiq bymr-anr diq uiq-awr, mirtsaq khoertav bi anr lef-eu mae. Heugar aermawf-eu nyiq jeq jav mae. Tiqjeq-aq, mq khoertav kharmr-eu jeq mirtsaq khoertav khawf mr-eu mae laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq aermawf-eu jeq-aq, naef Saqdaq-anr Miqyaer nae mirtsaq khoertav biqdzae lef ngae, mqtav ghaqkhaer tiqdeuq sheuqlef-eu mae. Khoerdeuq-aq, aqyawf-euq ghaqyaq ghaqkhaer deuq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqnyir ciq-eu laer ghae-eu yaqmiqzaq khoerghaq-euq zaq daefle ngae, zaq khoerghaq-anr yadzaq ni byavyanq khoermawr, yaqmiqzaq khoerghaq-euq maeqshi yawfluf mae. Zaq khoerghaq aqsurghaq-anr aermawf ta. Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle ngae-anr aermawf-eu mae. Aqyawf-anr saef-eu laer lavcawv-eu laer tae-eu gar aermawf mae. Yaqmiqzaq khoerghaq aqli ciq-eu mae. Aqli khoerghaq smr gawqyoeq nae mirkhanq dawqtawvluf-anr uvlanr taef-a. Yaqmiqzaq khoerghaq-euq aqli-anr Miqyaer jawrgar khawr-eu Miqyaer-euq nuirmanq manqma-anr ciqdav lef-eu mae. Yaqmiqzaq laer aer-eu teughaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqshi-anr aermawf mae. Yaqmiqzaq teughaq-euq aqli Miqyaer jawrgar ciqdav lef-eu teu-aq, Yeqsur mq khoertav-anr ghofdav ler-eu gar-anr aer-eu mae. Yaqmiqzaq khoerghaq bawrtsanq-anr caev-ir-eu mae. Khoergar 1260 nan byanni aqyawf-anr bosav-eu laer, Miqyaer aqyawf-euq gharduq jawryar lavsav taq-euq mae. Heugar aermawf-eu jeq-aq, naef Saqdaq uvlanr ngae, naef Saqdaq Kalizaq deuq-anr lavshaq-awr, Kalizaq deuq-anr lavcawv taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 1 tsershif-anr keuvni, heugar bisiq bimawr-eu jeq smr jeq anr mae. Yawnyir 1-anr nae 6-anr keuvni tiqjeq, yawnyir 7-anr nae 12-anr keuvni nyiq jeq tiqjeq, yawnyir 13-anr nae 17-anr keuvni smr jeq tiqjeq mae. Yawbae-eu jeq-aq, naef Saqdaq Yeqsur-anr lavcoeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq-anr mq khoertav-anr nae taedov lef-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, Yeqsur-anr maqghaqler nya-aer bi taedov lef-eu mae. Naef sanqpaq maqngeur nar, Saqdaq laer myanr-euq byavyanq yanqma khoermawr-anr mirtsaq khoertav bafjae lef-eu mae. Byavyanq teumawr-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu ghaq pyeuf-awr, arkhof arlawr yawhaiq khoermawr khawf ngeur-eu mae. Aqyawf-anr mirtsaq khoertav bafjae lef ngae, aqyawf-euq ghaqkhaer deuq-anr khawf bafjae lef-eu mae. Naef Saqdaq laer aer-eu-aq, ja bu ja doer-eu ghaq. Heqlaqsar dawq-aq, Saqdaq laer aer-eu-aq, tsawrhaq yawmuiq deuq-anr hawr-eu mqtav ghaqkhaer-anr iqbax taq-eu ghaq laer aer-eu mae. Nymq-mr aqdui-euq Miqyaer kakhof-eu mae. Nymq-mr aqyawf baoq huiqdui dui-eu lafkhoer uvlanr luf mae. Nymq-mr aqyawf-euq Kalizaq uvlanr-eu aryaq ya-euq mae. Miqyaer-euq maeqshi aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr uqcif nanghanr maqaer, iqbax taqluf-eu ghaq-anr ghaqler-euq mae. Nymq-mr Miqyaer kakhof-eu mae laer aer-eu-aq, kakhof-eu jeq byanlar jir-euq mae laer aermawf-eu mae. Kali uvlanr-eu laer aer-eu jeq-aq, aqyawf shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae naef-anr ghaqler mae laer aermawf-eu mae. Naef Saqdaq aqyawf-euq aryamq arcuiv maqngeur nar, maqpar jav nga laer siqnya-eu mirnae, nuima paer duidui-eu lafkhoer nawmaf jawrgar oekeuv taq-euq mae laer aer gar ngar yagaq-eu ma laer Yorhaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq aqyawf-euq aryamq arcuiv maqngeur nar, maqpar jav nga laer aer-eu teu-aq, Yeqsur yaqkale-eu aryamq-anr aer-eu mae. Aryamq arcuiv taef-aer jav-eu teu-aq, Yeqsur maqyaq kale-euq yawkaq mae. Smr jeq tiqjeq, naef Saqdaq mq khoertav jawr ngae, Yeqsur-anr maqcae baeq nya-eu mirnae, mirtsaq khoertav bi taedzae ka lef-awr, mirtsaq khoertav jawr-eu Kalizaq armur-anr parkhaeq naeq-eu mae. Ngaq-anr mirtsaq khoertav bafjae lef naeqlaf-eu nga laer naef Saqdaq yasiq ngae, aqli ciq-eu yaqmiqzaq khoerghaq-anr khaeq-eu khav-eu laer tae-eu mae. Aqli ciq-eu yaqmiqzaq khoerghaq Kalizaq deuq-anr aermawf mae de. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, khaqdzer dzerma-euq aqdanr ya-euq yaqmiqzaq teughaq heulof-aer aermawf-eu mae. Naef Saqdaq murjur jur-eu jeq-anr bibuq-ir nyani, Kalizaq-euq gharduq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Smr khawf uqtaf tiqpav laer aer-eu jeq-aq, naef Saqdaq uvlanr-eu aryamq-anr Aqda Miqyaer Kalizaq deuq-anr bosav mae laer aermawf-eu mae. Yaqmiqzaq laer aer-eu jeq-aq, Kalizaq armur deuq-anr aer-eu mae. Yaq laer aer-eu ghaq, Kalizaq deuq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr aermawf-eu mae. Byavyanq khoermawr yaqmiqzaq khoerghaq-anr nuima paer duidui lar-awr, jawryaf-euq aqyawf-euq zaqdeuq-anr guirdeuv-ir-euq mae. Zaq khoerdeuq-aq, Miqyaer nae bif-eu dawq narhaq geuf-awr, Yeqsur-euq garkawv sarkir kamq luf-eu tsawrhaq mae. Byavyanq khoermawr-aq, iqmalavshav khoertav karshuif lawrdae-anr yawfluf mae. Aqjeq aermawf ta, aqgeu jeq par pyeuflar nga laer hawluf-eu mae laer aermawf-eu mae. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr lar haw. Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zeqdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar haw. Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir-eu tsawrhaq deuq lmlar haw. Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Miq khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Guiqlanq pyeuf-eu arnan, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq yawdzanr ngar sharnoeq khof ngae, aqsiq oe deuq laeq hmq-awr, mirtsaq duqpov-awr nae kakhanq ngae. Uqyaer khawf bi yaer, mqcar bi Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nuisar za-eu jeq, mrjaq khawqdov nya-eu jeq, bifnaeq laf gar taqpuq ma. Saqkanq-anr ghawr ngae keuvni ciqhuiq mawf mir nya, larkeuv taq-eu.